Hai, lorong dia baita hoto sama tu faleo hau Telipiana Lopes, susi Departamento de Gestão Informática. No, ihane, a cima pergunta susi professor dia atau halo programa ida konaba conta ou sura konaba passageiro siranya, passageiro sira, depende utiliza Sublime Text. So, yana ita halo website tidak. So, yana mai ita ba langsung aplikação Sublime Text. Ita ke Sublime Text. Pois yana ita click open. Espera maluk sirai ita itu punya bele byline. Nita kere lai. Okay. Jesse sai hanesan lai. Espera pouco. So, yan mai. File ni halo tono maluk sira. So, hine ita to bolu file sira ne mai. So, ihene mai ita ba iha open folder. So, file sira ne hau simpan iha local disk file sira ne. So, hau simpan iha local disk. Tahu tama local disk ya parte samia. Espera mau sira depois tamai iha htdocs. Depois ini mai hau simpannya honaram php.html. Depois kita select folder. Depois mau sira ni sisai hanesa nemai mau sira itu ne folder le makne php.html ne file le makne teli.html. So kita mai klik ini file ni. So ini mai iha halo ni doc type. Ini mai atau halo ni title ni hau tau calcula preço passageiro sira. Depois dois ni itu usa programa calcula passageiro. Depois label ni hau tau naran, label segundo hau tau idade, label terceiro tau bagagem. Depois ini mai iha halo mus button. Ini mai kan atau halo tabela to, so ini mai halo tabela ni nak hau invite tabela ni naran idade, bagagem, preço ticket, pois hanya total sale. Pois ini mai iha tabel ni laran. Depois ini mai iha tebadi ni masani santau TD, idade, bagagem, ticket, bagagem sale no total. Depois ini mai iha tabel, depois iha script function calcula. So ini mai iha let naran dokumen get elementary by ID naran. To naran pois idade, pois bagagem. Depois ini mai iha idade, kan iha pergunta sateten te una hina babara kian idade tem que usi 15 to hina mai eu tenho que usar if idade igual a 1 ou no idade ticket, pois else if idade 16, idade 30, ticket 20, pois else if idade 31, ticket 25. Pois nyelet selo bagagem, if bagagem 10,5, no bagagem 20,99, pois selo bagagem ticket vezes 0,10, pois else if bagagem 30, selo bagagem ticket. Pois ina minus atau halatan let total net ticket selo anton ina bakan den passageiros ni selo ni hira ne total ni hira ne calcula. So hina mai hamu singe halo hutunya
selo então let total igual a ticket plus selo bagagem. Pois se documento get elementary by ID naran intertext naran documento get elementary ID idade intertext idade pois documento get elementary by naran intertext bagagem pois get elementary idade intertext ticket top ise. Depois halatia sini hekrai kita tinggi tako script body HTML. Depois sini mai ita bahia open browser maksud itu hatinya resultado ita bahia open browser. Espera uma pouco. Seita rei. So ini mai resultado saya nessa programa cálculo passageiro ita invite nara ni idade bagagem cálculo. Outro resultado se for nessa tabela krai né. Então ida nema resultado for saya na so ida nema kaunya malusia ida nema kroham bahau na explicação no hau na compreensão magnete e obrigada by ita bot sirenya atenção.